Die ki gid twa. Alor, si to pena Die dan to lavi, si to pa kapav antann laparol de Die, to pou dan enn dezas. Twa, to kapav an ord, me to pa konn to mama, to papa, to frer, to ser, to kouzin, tou seki zot fer afekte twa. To konpran? Alor, li tre inportan ki zot kapav ekout laparol de Die, antann de Die, parski Die ena enn mision pou sakenn de zot isi. Nou dakor? Amen. Amen. Mintnan, si nou al sapit 11, nou ale le verse 2. Li dir koumsa, lorsque Saül était encore roi, tu étais déjà à la tête des expéditions militaires d'Israël. Maintenant, kan Saül inn mor, bann larme inn vinn avek David. E Die ti deza anoint David kom rwa bien avan. Nou dakor? Me tan Saül la, Die li pa enn Die, li pa enn Die, kouma dir zot, brit, hein? Li pa pran Saül enn sel kout tir li, li met David la. Non. Kone Saül inn desede, linn ale, linn sorti depi lor later, li ale, lerla Die inn anoint David depi tre lontan. Apre, kan Saül inn mor, lerla David rantre. Saül ti pe anvi touy David, li ti pe zalou de David. Nou dakor? Kan lame Bondie lor zot, boukou dimoun pou zalou zot. Zot kone kifer? Parski zot pou excel dan seki zot fer. Se enn zafer normal. Si zot trouv tou dimoun kontan zot, zot bizin per. Pou mwa, personelman, kan mo trouv tou dimoun kontan mwa, li pa enn move zafer dimoun kontan twa. Me to bizin reverifie twa, eski mo pe fer palab, mo pe fer kiksoz pou dimoun kontan mwa? Dimoun kontan bann dimoun palab. Dimoun kontan bann dimoun ki koz ansam, mem zafer, mem parol ar zot. Me kan twa to drwat, to pa koz palab, to pa nanye, to pa pe ri, to pa pe boufonn personn, dimoun pa kontan twa. Mem dan to lakaz, zot pa kontan twa. Me fo zot mete dimoun sa, me li mantal. Amen. Me nou, se sa ki diferansie nou avek lemond e nou. Nou Papa, li enn Die drwat. Si nou Papa drwat, li enn lerwa, nou, nou enn laprinses, nou bizin drwat. Amen. Nou bizin obeir nou Papa. Nou bizin kapav kourbe, respe sa Papa la. Aleluya. Zot kone kan zot kriye, kan mo frer ti desede, mo ale, mo kriy ar Bondie, mo dir, mem pli gran ki mwa pena. Me zot konn sa grander Bondie la. Si li aparet devan twa la, to tonbe, to pa pou kone, to pou shake, to pou tranble. Telman so grander, so laglwar li gran. Mo rapel mo ti Dubai, mo pran mo Labib, mo ti deza testifie sa, me mo redir li ankor enn fwa. Mo pran mo Labib, mo al dan enn gran laplenn, ena enn ta pie, gran pie. Mo dir, Papa Leternel, si to vre, mo pa trouv twa mwa. Mo anvi kone to pe ekout mwa kan mo pe lir sa Labib la. Enn tourbiyon vini, mo pa koz zot manti. Mo la, mo anba enn pie. Ena apepre, sipa 30, 40 pie otour mwa. Enn tourbiyon vini, li detrir tou sa bann pie la, zis pie deryer mwa la, li res debout. Ti ena enn lakantinn, bann gro tron, hein, kan pie la tonbe koumsa la. Tron la, kan ena ariv kot mo latet, mazinn zot komie gran sa bann pie la ena. Mo ti fer tou dimoun met lor TikTok, tousala. Mo dir sa lakantinn la, misie, me ki'nn arive? Li dir mwa, 25 an mo la, zame mo trouv sa. Nou Bondie, li vini enn tourbiyon, li vini kouma siklonn, li vini avek zekler. Parski li enn gran Bondie. Amen. Li pa enn ti Bondie, se pa dan kwin, dan kwin, se pa dan bor semin to pe worship. Non. Nou Bondie li gran. So laglwar li gran. Bondie pa kapav vinn dan to prezans, laprezans de sa bann dimoun la, tan zot ankor pe pese. Samem kan ena enn legliz pe priye, bann dimoun revolte kont twa parski laglwar Bondie li la. Zot pa kapav get sa. Amen. Amen. Kan Moiz ti pe al lor montagn, bannla dir Moiz koumsa, kifer zis twa tousel Bondie pou koze la? Nou anvi vinn ar twa, nou anvi koze ek Bondie nou osi. E kan zot ale, lafason ki sa Bondie la inn aparet, zot per. Zot dir, Moiz, ale twa, nou pa pou vini. Amen. Pou rant dan sa prezans Bondie la, to bizin holy. Dimoun pa pou kontan twa parski to righteous twa. Dimoun pou koz move lor twa. Dimoun pou dir tout sort de move kiksoz lor twa. To pou res tousel twa. Trwa kar de mo lavi, mo'nn res tousel. Me trwa kar de mo lavi, Bondie inn koze ar mwa. Tan to ena boukou dimoun otour twa, waya, waya, to pa pou tann Bondie. Me kan to pou res lwin de bann dimoun, to pou tann to Bondie. To kapav pa kontan li, to ariv enn ler to plin, ki fer to tousel. Me fode to tousel pou ki Bondie kapav koz ar twa. Bondie pou koze li, pou twa to kapav tann li. Parski nou ena tro boukou panse dan nou latet. Kelkefwa, mo dir, Bondie, mo ena 35 an, mo pankor marye, mo pankor gagn kikenn, mo vinn legliz, personn pa propoze. Me Bondie ena enn plan. Si mo ti fini marye, ena zanfan, ena sesi, ena sela, kouma mo pou kapav pres laparol de Die? To misie pe ris twa par isi, to zanfan pe ris twa, to belmer, to papa, to mama pe ris twa isi laba. Bondie ena enn plan, maryaz li bon, mo pa pe dir non. Li depan ki mision to ena pou Die. Kan inn ariv ler pou marye, bann tifi sirtou, bann zenn tifi, pa per, ninport ki laz zot ena, Die ena zot per. Amen. Pa donn zot lekor, pa al ek garson, bann vini koumsa. Amen. Amen. Laz 36 an, dimoun kapav dir bann vie fi, doesn't matter. Mo pa'nn pran kat, sink garson, mo pa'nn ale, mo ankor drwat devan mo Bondie. Dakor? Aleluya. Nou bizin res drwat devan sa Bondie la. Premie zafer, avan zot al marye, get zot Bondie avan. E li difisil parski Bondie pou donn, selman Bondie pou donn enn per ki to kontan, parski to per, li pou match ar twa. Pa krwar ki Bondie pou rod per pou mwa, kouma mo ti fer Bondie, to pou rod enn per, mo pa le, pa kone kalite dimoun to pou rode pou mwa. Zot konpran la, nou per. Non, me li vre. Bondie kone kisannla li mete pou twa. To per pou res pou twa. Si nou demann le paster e so lepouz, li pou dir zot, kan Die met zot ansam, Die pou les zot konekte. Aleluya. Pa kapav enn dimoun ki nou pa konekte, nou pa kontan. Telman bann la ti pe rod fer mwa marye, zot rod bann dimoun 60, 65 an. Pa zot manti. Enn mo kamarad, so mama dir mwa koumsa, li brin, to brin, li gro, to gro, me mwa, lor li, kan li gro, to pran so posesion. Koumsa mo gagne. Mwa, si se mo plore, mo dir, Bondie, ayo. Ou konpran? Me la, le maryaz, se pa pli inportan pou mwa. Premie zafer, se Die. Si mo met Die, zot kone lanlevman li pre. Si mo ti ena 18 an, kapav mo ankor pe plore pou marye la, non. Nou depas sa bann faz marye la. Kan bizin marye pou marye. Kan bizin gagn zanfan pou gagn zanfan. Pa prese al marye laz 16 an. Laz 16 an, mo ti pe gagn Franse, Angle anvi marye ar mwa. Mo pa kontan, mo ankor zanfan. Laz 12 an, 13 an, dimoun pe gagn zanfan aster. Zot ankor zanfan, zot pa gagn zanfan. Zot bizin resi zwir sa faz zanfan la. Amen. Al zot letid, al zot lekol, aprann, apre zot marye. Lavi maryaz, li pa fasil sa, zot demann ninport kisannla. Lot zour la, mo pe asize dan mo salon, mo dir, Bondie, si mo ti ena zanfan, pou kriye, kriye, tousala, kouma mo ti pou ekrir tousala? Me zanfan, li bon. Kouma mo pe dir zot, sak kikenn ena enn faz de zot lavi. Pa prese pou fer kiksoz. Kan inn ariv ler pou marye, zot pou marye. Kan inn ariv ler pou gagn garson, enn tifi, zot pou gagne. Pa prese. Met zot papa avan. Si zot marye, konekte avek zot partner, parski Die ki'nn donn zot sa partner la. Viv bien ek partner la. Me pa seki pankor marye, pa bizin zot, kouma dir, ayo, kan pou marye, kan pou gagn sa garson la, rode partou, rode, rode. Non. Bondie pou amenn li. Amen. Ena kout telman, kouma dir, to pa gagn pou ale, bann la vini, vini par isi, vini par laba pou ale. Ena kout ena tandans met bann linz inpe, kouma dir, e bann, to met enn bon linz, bann la get twa, si to pa met linz, me la, ler to vinn indesan, lerla, kan to vinn indesan, Bondie pa kontan. Pou le don du Saint-Esprit. Amen. Aster kan per lamer, pa dir zot met Trinidad. Per lamer, zot per lamer. Me kan zot vinn dan laprezans de Die, sirtou kan zot pe debout la, dimoun pe get zot. Amen. Bien reprezant Die. Amen. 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 Die, li enn Die, li enn gran Bondie. Die kontan zot. Sa se le temple du Saint-Esprit. Nou bizin gard li pir. Nou manz bann manze ki bizin. Gato, sokola. Mwa osi mo kontan manz sokola. Akoz sa, zot trouv mwa kote, kote la, kot mo mama bien konn kwi. Mo kontan manze. Me nou bizin manz an moderasion osi. Parski ariv enn laz, zot lasante pou deteryore.